Kanti uSathane uyambona lo mntu ugcwele uThixo lo. Lo mntu lo uyaqhakazela ukumenyezela uThixo lo. Ilibabili wenyuka uMoses ehamba nebandla lakaSirayeli. Nxa ubuyayo entabeni wayebengezele emenyezele kanti udibene nabantu noThixo. Haleluya. So ezinye izizathu ezibangela uba uSathana akuleqa ungenanto kungenxa uyayazi ubonayo into. Amen. Amen. Yalisani iBhayibheli isithi umkhulu weba ngaphakathi kuni kunalo osezweni. Ke ngenxa into esinayo inkulu nathi siye sayidelela. Amen. Amen. USathana yena akayideleli into esinayo and uyayazi. Amen. Amen. Mamela phayela inyama besizibhale ezumfana baneba namaxhosa zithi hayi ungayogrumba ungayongemngqile qomba abentaza nanzi kumba bathi hayi kaloku wena ngumzalwane emngqile. Amen. Kanti abantwana bayabonga lo mntu akanalungelo lokungena kwabafileyo. Amen. Akanalungelo lokungena engcwabeni. Unelungelo lokuba ahlale kulelo baphilayo. That is why iBhayibhile bathi beyoqala ngobulawo umzimba kaYesu wavele wayigqiba ingelosi yabuza uba nimfuna kanjani ophilayo kwelabafileyo. Akekho apho ke labantu bafileyo, kukho labantu abaphilayo. Amen. Ngoba uYesu ungene nje pha for uba ayobulala laa mzimba wolokufa. Amen. Amen. Wavuka senomzimba otheni? Ongafiyo. Haleluya. UMoses wangcwatywa kwiTestamente endala. But sizova ingcwaba lakhe alikho laziwa kodwa ulibonayo. Amen. Kunanamhlanje. But kwiTestamente entsha siyabonga hayi mana akekho sengcwabeni umseqhawulile endibabini wavela kuyothandaza uYesu noYohane wabetha saba wabo nanguMoses abo nanguEliya walicela se masokheni iminquba emithathu le ndawo omnye kaMoses omnye kaEliya omnye ngowakho Yesu. Amen. Babe besekuqaqa ithi iBhayibhile ngoku watshintshwa noYesu wenziwa kumila kumbi impahla enxibile sabamhlophe njengekhephu. That is tshintshiwe. Haleluya. So okwakuthile kokwambangela uba uthi sesenzeka yonke into eyenzekayo kuye akoma ndizofezisa isinqumo kaThixo ngoba setheni setshintshiwe seguqukile. Ameni. Haleluya. Namhlanje sifuna sithandaze nomthandazo omtsha. Haleluya. Eyekuba impilo yakho mawungatshintshi wena mawutshintshe nezinto zakho. Amen. Amen. Awukwazi ukuthi ubusiwe nedimoni ungasindiswanga nangoku sowusindisiwe usalwa nalo. Amen. Xa wena uguqukile neendlela zakho maziguquke. Xa wena uguqukile nendlu yakho mayiguquke. Xa wena uguqukile nezinto ziphatha ngezandla zakho mazithini? Mazitshintshe. Haleluya. Indlu le uhlala kuyo funeka itshintshe xa utheni wena? Utshintshile. Xa sinoke sithathe wena sinxibise iimpahla ezimhlophe zodwa sikufake endlini kuzawukhanya kulaa ndlu kuyo because theni iimpahla ezimhlophe. Xa sikuthatha fasa unxibise iimpahla ezimnyama kwaba mnyama kuthe utheni unxibe iimpahla ezimnyama. That means indlu yakho mayitshintshe ngenxa yakho, ifemeli yakho mayitshintshe ngenxa yakho, abantwana bakho mabatshintshe ngenxa yakho, ubomi bakho mabutshintshe ngenxa yakho. Haleluya. Zonke ezi zinto zifuna uba ke ngoku siqe sibhubhise ezaa zinto zindala. Amen. Amen. IBhayibhile iyazikubalele mos ithi ukwezeyisa ziziqhamo zomoya ezo. Haleluya. Ithi ukusiyeka kade umsindo. Haleluya. Ithi ungabawi. Haleluya. Kade njengoba anozifumana na. Haleluya. Apha eBhayibhileni. Bano zazi iziqhamo zomoya. Ke sona esomoya isiqhamo sizifumana pha kumaGalati 5 verse 22. Cela mamele sithi ke sona esomoya isiqhamo luthando, luvuyo, luxolo, ukuzeka kade umsindo, ububele, ukulunga, yintembeko, ubulali, ukwezeyisa. Amen. Ezi zinto ezi fama zivele emzalwaneni xa etheni xa esindisiwe ebhubhise umzimba wakho omdala. Amen. sawuguqukile, kunyanzelekile ube nalo. Amen. Uvuyo, uqhwabela izandla uvuye nomnye umntu, yinto ekufuneka ube nayo. Ngoba utheni ngoku? Uguqukile, ubhubhisile umzimba ongavuyeli bantu. Amen. Uba ubungenalo uxolo, ngozosindisiwe unyanzelekile ube nantoni? Ube noxolo. Ukuzeka lo msindo uyanyanzeleka xa umzalwane ungakhalazeki nakangakanani. Amen. Xa usosindisiwe unyanzeleke ube nobubele ebantwini bonke. Haleluya. Ini Bible 23, akukho mthetho uchasene nezinto ezitheni ezinjalo. Amen. That means akho nto inokubamba akubambe ngenxa kusewanobubele. Haleluya. Amen. Xa unofunda kwabase-Exodus chapter 4, uthi verse 26, qumbani ningoni, ilanga malingade litshone nicaphukile. Amen. Kananjalo musani ukumkhwelela indawo umtyholi lo. Amen. Izama ukuthi ke ngona ningamvumeli uSathane adlale ngani. Ilanga xa uthe wakhalazeka malingade litshone utheni? Usaqumbile. Amen. Ndikwenzela qabaqaba izinto ezawubonakalisa wena ubutheni uzilungisile inyama zomntu omdala. Amen. Ithi ke ngoku xa unofunda kwabase-Efese 5 verse 8, ithi kuba nina naye nifile, niwubumnyama ke ngoku niwukukhanya, nisenkosini nje, hambani ngokwabantwana bokukhanya. Amen. Utsho u-5 kwabase-Efese, uthi kuba nina, ixela nina. Haleluya. Naye nifudula nibumnyama, ke ngoku niwukukhanya, hambani ke ngoku ngenxa njengabantwana baphi? Basekukhanyeni. Ngoba ufudula sebumnyameni ungeke kanje utheni? Ngokasindiswa. Ngoba usindisiwe usekukhanyeni. Ithi ngoba verse 9, kuba sona isiqhamo somoya sikubo konke ukulunga nobulungisa nenyaniso. Amen. Sisiqhamo eso somoya, ukulunga, ubulungisa, inyaniso. Amen. Ithi indawo verse 10, nicikida ukuba yintoni na ekhwelekileyo kakuhle kwinkosi. Amen. Ifuna uba uthandaze, uyazi into mawuyenze phi enkonzweni. Ungabi ngomzalwane but enkonzweni ungenzi into. Amen. Ungabi ngomzalwane uzibandeza, ungabi ngomzalwane uphinde ube nokoyika. Amen. Mandifunda wokugqibela phaa kwabaseKolose chapter 3 verse 8, ke ngoku nani aba kulahleni oku, mamela kahle, konke ingqumbo. Yazi ingqumbo uba yintoni? Yazi le nto? Mfana, yazi ingqumbo uba yintoni? Ingqumbo lekhula umsindo ungapheliyo. Amen. Abanye abantu bathi linqala. Amen. Uthi uba nentliziyo umntu, ingqumbo leyo, umsindo ungapheliyo. Amen. Into nomsindo loqhelele waziyo. Amen. Ukucaphuka. Ithi kulahleni ulunya, lahlekani ukunyelisa, lahlekani ukuthetha amanyala, kungabikho emlonyeni wenu. Musani ukuxokisana, nizihlambulule nje umntu omdala kunye nezenzo zenu. Umntu omdala nguwe, ngeke sibe ungasindiswa. Ngoku usindisiwe, emlonyeni wakho mawungabikho ukuthini? Ukuxokisana. Amen. Okay ke, uvesi 10 uthi nambathe lowo umtsha uhlaziyelwa ekwazini okuhle. Amen. Uvesi 10 uthi yambathani ngoko njengabanyulwa bakaThixo, abangcwele, abathandiweyo, nembathe ntoni? Imfesane, ziimfefe, ububele, ukuthobeka kwentliziyo, ubulali, ukuzeka nomsindo, ukunyamezelana, nixolelane ukuba ubani uthe abe nokusola. Ngakubani njengoko naye uKristu wanixolelayo, yenzani njalo nani. Amen. Ithi ke phezu kwezo zinto zonke ezi, yamkelani uthando oluyintambo yokugqibelela. Amen, haleluya. Ithi yambathani ke ngoku, that means lo mzimba esinawo awambatha amandla, mawambatha uthando, mawambatha uxolo, mawambatha imfesane, mawambatha ukuthobeka, mawembathe ukuzaka nomsindo, mawembathe ukuxolela. Kathi amen, haleluya, amen. So oku kukuguquka, kukweshiya umzimba omdala wembatha umzimba omtsha. Amen. Ukuthembeka ngoku kukwembatha umzimba omtsha, ungathembeki ngomzimba omdala. Amen. Ukungabi nakratshi ngumzimba omtsha, ukuba nekratshi ngumzimba omdala, ukuba nomona ngumzimba omdala, ukungabi nomona ngumzimba omtsha. Ebona icacile, zalana? Amen. Xa indibhubhisani, okay, mafukhona abaseKolose chapter 3 verse 5. Funa zeyo sizawuphakamisa, sime ngenyawo le ndawo, sime ngenyawo, siyavakala ngoku. Kolose 3 verse 5. Bhubhisani ngoko amalungu. Ithini? Ithi bhubhisani amalungu enu, yivaleni awaphi? Asemhlabeni. That's all, igqibile. Zonke ezibele izibale mazibhubhiswe ngoba zingamalungu waphi? Wasemhlabeni. Amen. I wish bendisuka endaweni abantu abaninzi kakhulu. Amen. Bayisane siyithethe kwabakhoyo, iyawungena ngabanye. Amen. Indibhubhisani onke amalungu waphi? Wasemhlabeni. Amalungu wasemhlabeni ngulowo ngumzimba wethu lo uneenkanuko zaphi? Zasemhlabeni. Amen. Enibabini bazawunikela yaba ishumi sakho usawuthini ini so unike yaba unika ngakuThixo apho khona kuba ungonakalisiwe naluntu. Amen. Ubaba usezulwini, xa ukhonza ukhonzela uba nalaa mzimba usezulwini mawuwembathe ngowuphi usemhlabeni. Aliswa ukuthi intando eyenziwe ezulwini mayenzeke phi? Nasemhlabeni. UYesu ulusela laa mzimba wakho ungazona zizifo ube khona ngokuphi? Usemhlabeni. Haleluya. Funa umntu onothandaza kwathandazela abantwana bakhe, athi, "Thixo, ndithandazela umama wam, kubhubhe kuye umzimba omdala, kubekho umzimba otheni? Omtsha, ofresh, onokukhanya." Thandazela abantwana bakowenu, thandazela ifemeli yakho, kube khona umzimba omtsha kraca, ungabikho mzimba ogulayo, ungabikho mzimba ofayo, ungabikho mzimba owonakalayo, ungabikho mzimba onobulwele, kubekho umzimba ofresh. Amen. Enze umzimba okhoyo wepains ungabikho, kube kumzimba wantoni? Wokuphila. Kube kungabikho mzimba ofayo, kube kumzimba wobomi. Amen. Ngicela ubambe ngesandla secangu kwakho. Haleluya. Nibongwe abantu, nibongwe nasi alikho. Alikho elihle. Mhlawumbi ukuthi nabantu futhi basebenzise umzimba omdala apha kubo, bakhumbuze into odlule kuzo. Uyithandaza nabantu abadibana nawe bangakubuyisele emvumbe ngaphambili. Haleluya. USathane nowenza ntoni angakubuyiseli ifemeli yakho emva? Haleluya. Uzigqibele kwelisiswe, ningobrother, ningosister, ningomama, ningotata, ubhaqe ngomnye wabo sisehlulakala. Namhlanje uzobe egebhini ukuthi noma kade besindiswa beba bevuka namhlanje umzimba omtsha. Haleluya. Sizidalwe ezintsha. Haleluya. Ulusuka namhlanje noma umuntu wezimali bewubudala ibhatala amatyala wakudala, namhlanje ngiyalele ubomi obutsha, into ezintsha empilweni yam. Haleluya. Amandla amadala adlulile, kufuneka amandla amatsha. Haleluya. Umzimba omdala mawudlule, kube khona umzimba otheni? Omtsha. Haleluya, haleluya, haleluya. Cela ndawo kuye uthandazele right now egameni likaYesu Kristu. Moya oyingcwele, sithandazele umzimba omtsha ngegama likaYesu, umzimba omtsha ebantwaneni bethu, ebazalweni bethu, in the name of Jesus Christ, ngegama likaYesu, right now, right now. Umzimba onamandla, umzimba omtsha mawube sempilweni zethu ngegama likaYesu. Moya oyingcwele, sicenga wena Thixo, sicenga wena mzala onamandla onke. Izimele zakho maziwanele ngokumhlaba. Moya oyingcwele, Moya oyingcwele, Moya onamandla, enza mzala Thixo nomzimba ongenakufa, usinike umzimba ongenazigulo, umzimba ongabulalekiyo, umzimba ongadinwayo. Lowona umdala siwubethelele noYesu emnqamlezweni ngegama likaYesu. Siwucrucifye emnqamlezweni angelingcwabeni okusinomzimba ophilayo, umzimba omtsha. Right now, right now, right now, uqale kuhloko empilweni yaweni, sidala into entsha Thixo, ubomi obutsha, amandla amatsha, igama elitsha. Moya oyingcwele, indlela entsha, ubomi obutsha ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Onke sincede Nkosi ngayo le mini namhlanje, Thixo wethu onamandla onke. Bawo Nkosi, ungena kwethu kule ndawo, liwa lentsindiso yethu. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Okutsha empilweni zethu, velisa Nkulunkulu. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Right now, ube khona umuhle Nkosi. Onamandla onke. Ube khona umuhle ebomini bethu. Nkulunkulu wethu onamandla. Ube khona umzimba omdala mawudlule. Into ezindala mazigqithe. Awube khona into ezintsha. Imali ezindala, ithembiso ezindala mazidlule. Makube khona umuhle nokutsha. Bawo Nkosi, dala Nkosi okutsha, Thixo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngale xesha. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Right now, right now, right now. Ubukhona bakho Jesu efemelini zethu, Thixo wethu onamandla. Abantwana bethu Nkosi, abazali bethu, siyalele ukutsha kubo. Wethu onamandla onke. Ebekade behamba bemosha, behamba beshona unyaka opheleleyo. Yesu, Nkulunkulu wethu onamandla, tshintsha Nkosi. Moya oyingcwele, siyayalela. Amabali ethu. Makutshintshe bantwaneni bethu, makutshintshe koobhuti bethu, makutshintshe kuba kubasista bethu, makutshintshe ngegama likaYesu. Right now, right now, right now, right now. Siyalobuhle obutsha ngegama likaYesu. No more falling, no more weak points. We are going forward in the name of Jesus. Siyabonga mzali wethu, siyabulela wena nini egameni likaYesu. Amen, haleluya. Ngicela uphinde ubambe isandla futhi usecango kwakho. Ngicela ke ngithandaze ngoba uMoya oyingcwele ngemilomo yabo, ngemizimba yabo, ngena mitsha, dala izinto ezintsha kubo egameni kaYesu. Imimangaliso yabo ayikavalwa, ukwenzeka kokuhle awukaphelelwa. Kwenze empilweni zabo, kwenze okulungileyo ebomini babo, kwenze ukulungisa, ubahlekise Thixo njengoSara kobomi baphilayo, ubonwabise ngegama likaYesu. Ubomi banawo bosezulu utyhila into ezintle ezintsha ukusuka namhlanje, udala okuhle nokutsha ngegama likaYesu. Moya Ngcwele, uvula abekade engavuleki khona. Moya Ngcwele, udala abekade engasekudala khona, because nothing is impossible to you, Lord. In the name of Jesus it is done. Uthi amen. Haleluya. Ungabuya uziqhwabele izandla. Asicule ngomthetho sonke kufele.